عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقال حذيفة رضي الله عنه: رب فاجر في دينه أخرق في معيشته يدخل الجنة بسماحته. Dan berkatalah Huzaifah radhiyallahu an, alangkah banyak orang fasik pada agamanya, yang merobek ia pada kehidupannya, masuk ia akan syurga dengan kemurahannya. Alangkah banyak orang yang fasik, fi dinihi, pada agamanya, ureuëng nyang fasik, akhraqa fi ma'isyatihi, yang merobek ia pada kehidupannya. Itu yang masuk ia akan syurga dengan kemurahannya. Peugah lé Huzaifah, le that ureuëng nyang fasik di dalam agama, nyang hana muphom teuntang urusan keuhidupan, geutamong syurga deungon sabab memberi hartanya kepada ureuëng laén, deungon sabab kemurahannya. Fasik ateueh nama ureuëng melakukan sesuatu yang terlarang, nyan ka geukheun dalam kategori fasik. Termasuk peue kheun perbuatan mubah yang bisa meruntuhkan muru'ah. Walaupun atra nyan hana hareuem, tapi watée geupeubuet nyan bisa meruntuhkan wibawa. Nyan jeuet keu sabab fasik. Meunyoe jahé nyan, nyan ka brat that. Nyan, jih lagée ureuëng, sidroe ureuëng nyang ka meuwibawa, geujak lam kawan ramé deungon geubuka ulée. Nyan bak surah geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng nyoe hana pakai peci. Sedangkan pakai peci nyan, nyan adalah kon perbuatan wajib. Meninggalkan peci kon perbuatan yang haram. Tetapi watée geuhnyan hana geupakai peci, bisa meruntuhkan muru'ah, maka buet nyang peubuet nyan, peue kheun terlarang. Meruntuhkan muru'ah nyan jeuet keu fasik. Nyan nyang paleng rendah jih. Apalagi melakukan perbuatan-perbuatan yang haram. Taubat. Nyang ngon geutaubat nyan, apabila taubat nyang ka sah, ka nasuha, ka sebenar-benarnya taubat, ya, nyang ka peue kheun, ka gleh daripada keufasikan geuh nyan. Meunyoe geuteupeue, peue kheun geutaubat, ya. Ureuëng nyang hana teupeue ladôm ka hana geutaubat. Jadi hana teupeue atra nyan, nyan, peue kheun leubeh brat fasik lom. Hai hana geuturi nyang teuh nyang beutôi, teuh nyang salah. Maksiat nyang paleng rayeuk, keujahilan. hana mencari ilmu, sikureueng-kureueng jih nyang fardhu ain, nyan adalah maksiat nyang paleng rayeuk. Dari maksiat nyan itimohlah maksiat-maksiat laén. Pasék cit. Ureuëng berilmu geulakukan maksiat. Pasék. Na ureuëng berilmu, boleh jadi gobnyan pasék. Ilmu, teutakheun ilmu, ilmu nyang bermanfaat terhadap akhirat. Masuk ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu akhlak. Na ilmu tapi hana beramal, menyebabkan pasék ureuëng. Pasék meunyoe nyang peue kheun nyang geulakukan atra nyang haram nyan pasék. Atra nyang wajéb hana geupeubuet pasék. Meunyoe atra sunat hana pasék, meusti geutinggalkan sunat. Ka. Asai ureuëng peubuet maksiat, pasék, berilmu atau tidak berilmu. Ka. Wa ruwiya annal Ahnaf bin Qais ra'a rajulan fi yadihi dirhamun. Faqala, "Liman hadzad dirhamu?" Faqala li, faqala, "Amma innahu laisa laka hatta yakhruja min yadika." Wa fi ma'nahu qila, "Anta lil mali idza amsaktahu, fa idza anfaqtahu fal malu laka." Dan diriwayatkan akan bahwa sungguh Ahnaf bin Qais melihat ia akan seorang laki-laki, sabit di dalam tangannya laki-laki itu 1 dirham. Faqala, maka berkata ianya Ahnaf, "Liman hadzad dirham?" Bagi siapa itu ini dirham? Faqala li, maka berkata ianya laki-laki, "Bagiku." Faqala, maka berkata ianya Ahnaf, "Amma innahu laisa laka," adapun bahwa sungguhnya dirham itu tidak ada ia dirham itu bagi engkau, sehingga keluar ia daripada tangan engkau. Jadi na sidroe ureuëng geumat dirham, balek-balek dirham bak jaroe geuh. Tanyong lé Ahnaf, "Soe po dirham nyan?" Geujaweueb, "Talông." Jaweueb lé Ahnaf, "Kon, nyan dirham nyan kon milék gata, sehingga keluar daripada tangan gata." Meunyoe gohlom iteubiet dari jaroe gata keu ho laén, meunyoe gohlom tainfak, nyan kon laka, makna jih kon manfaat bagi gata. Walaupun dirham nyan milék tanyoe, tapi hana manfaat keu geutanyoe meunyoe gohlom iteubiet dari jaroe teuh. Hana manfaat keu geutanyoe. Milék-milék geutanyoe, tapi manfaat jih hana keu geutanyoe. Wa fi ma'nahu qila, dan pada maknanya kheun Ahnaf itu dikatakan orang, anta lil mali in amsaktahu, bermula engkau itu bagi harta apabila engkau tahan akan dianya harta. Fa idza anfaqtahu fal malu laka, maka apabila engkau infak akan dia harta, maka bermula harta itu manfaat bagi engkau. Harta nyan meunyoe taimsak, meunyoe tapeutheun-peutheun, nyan hana manfaat jih keu geutanyoe. Gata hana manfaat keu harta apabila taimsak, tapeutheun harta nyan. Tapi apabila harta nyan tainfak, nyan baru harta nyan manfaat bagi gata. Hai meunyoe hana tainfak harta nyan, geutanyoe kon jeuet keu satpam harta. Ya? Geutanyoe jeuet keu satpam, jeuet keu haréh geutanyoe, tukang jaga harta. Nyoe, nyang ramé ureuëng keu jeuet keu satpam harta, nyoe jeuet keu ureuëng nyang takot terhadap harta, khaif. Paki nyang meunyoe gadôh, paki meunyoe cok, paki meunyoe rampok. Meunyoe milék, nyoe milék geutanyoe. Harta peue kheun nyang tadapatkan deungon cara-cara nyang sah, nyan milék geutanyoe. Cuma nyang maksud bak inoe peue, hana manfaat keu geutanyoe. Harta nyan hana manfaat keu geutanyoe. Geutanyoe sagai manfaat keu harta. Geutanyoe jeuet keu tukang peulihara harta, jeuet keu satpam harta, tukang jaga harta. Tapi watée harta nyan ka tapeuteubiet, ya, watée harta nyan ka tainfak, ya, nyan ka seulamat geutanyoe daripada akibat-akibat harta dan ka istirahat. Ya, hana payah jaga lé. Ya, hana payah satpam lé. Nyan teuka maté teuh ka icok igoe. Ya? Ka icok lé waréh, ka icok lé nyoe, icok lé jih. Ha? Rhot. Ha. Nyoe makna yakhruja nyan infak. Ka tapergunakan. Walau tapergunakan nyan untuk kepentingan droe teuh dan keluarga teuh. Hana meucéh, peue kheun, keuluar nyan peue kheun, beumeuseudeukah. Mempergunakan kepada nafakah droe, nafakah keluarga nyan infak lé kheun. Mempergunakan pada jalan kebaikan. Nyan. Kampung, eh? Wa summiya Wasil ibnu Ita'in Al-Ghazala. Al-Ghazala, hana meutasydid. Wa summiya Wasil ibnu Ita'in Al-Ghazala. Li'annahu kana yajlisu ilal ghazalina. Fa idza ra'a imra'atan dha'ifatan a'taha syai'an. Dan dinamakan akan Wasil bin Ita akan Al-Ghazal. Ghazal nyan peue kheun pemintal benang. Orang yang memintal benang. Pakon dinamakan dengan Al-Ghazal, li'annahu, karena bahwasanya Wasil, itu ada yang Wasil, itu yang duduk ia kepada para peumintal beunang. فإذا رأى امرأة ضعيفة, maka apabila melihat ianya Wasil akan perempuan yang lemah, niscaya memberi ianya Wasil akan ianya perempuan akan sesuatu. Jadi Wasil bin Ita geuhôi lé ureuëng deungon ghazal. Ghazal kan tukang pintal beuneueng. Padahai gobnyan hana. Hana gobnyan geupeue kheun geupintal-pintal beuneueng nyan. Pakon geuboh nan gobnyan deungon ghazal, karena geuduek lam kawan ureuëng nyan. Lam kawan peumintal beunang. Watée trok ureuëng inong nyang laéh, nyang laéh beulanja, geumeuseudeukah lé gobnyan. Ya, geuduek lam kawan ureuëng nyan. Watée na trok ureuëng inong nyang leumoh beulanja, maka geubilah lé Wasil. Ya. Nyang karena le geumeulazamah inan, karena le geuduek dalam kawan para peumintal beuneueng, maka geukheun treuk keu Wasil bin Ita nyan Ghazal, Ghazali. Ureuëng peugét, peue nyang meunyoe jameun peue kheun peugét beuneueng. Jadi inan geupreh ya. Ya, geupreh ureuëng-ureuëng nyang laén. Ya, tijak, geujak nyang bak teumpat produk nyan. Geumeuseudeukah treuk. Ya. Maka karena geumeulazamah inan bak teumpat nyan geuhôi treuk ghazal. Nyang keubiet buet gobnyan kon ghazal. Jadi keumurahan gobnyan peue? Inan geumeulazamah, inan geupreh, peue kheun geupreh ureuëng nyang laén-laén. Ya. Kiban? Hai tamong teutap itamong lam, peue kheun ibadah sunat. Tawakon kewajiban. Cuman até gobnyan ingin selalu dalam muasah, memberi keluasan gobnyan kepada ureuëng laén. Hana geupreh ureuëng jak lakée. Ya, sai kalon ureuëng nyang leumoh, ya, geujok ju. Nyan geukheun ureuëng nyang lagée nyan geukheun deungon ureuëng sakhi, ureuëng nyang murah até. وقال الأصمعي: كتب الحسن بن علي إلى الحسين بن علي رضوان الله عليه، يعتب عليه في إعطاء الشعراء، فكتب إليه: خير المال ما وقى به العرض. Dan berkatalah Asmu'i, menulis surat oleh Hasan bin Ali kepada Husain bin Ali, ridwanullah alaihim. Bermula ridha Allah Ta'ala itu sabit di atas mereka itu, Ali, Hasan, dan Husain. Untuk ka han sép ureuëng, eh? Iban mereka itu yang dua, Hasan dan Husain. Ali, Hasan, dan Husain. Jadi lé Sayyidina Hasan neutuléh surat keu Sayyidina Husain. Dalam surat nyan neucela Sayyidina Husain. Pakon neucela Sayyidina Husain? Karena Sayyidina Husain memberi harta kepada para pensyair. فكتب إليه, maka membalas surat, menulis surat ianya Husain kepadanya Hasan. Putra tuléh, "Khairul mali ma waqa bihil irda." Bermula sebaik-baik harta itu barang yang memelihara ianya seseorang dengannya barang akan wibawa. Jadi harta yang neubi lé Sayyidina Husain kepada para pensyair adalah untuk memelihara wibawa. Harta yang tabi untuk memelihara wibawa nyan adalah termasuk dalam khairul mal, sebaik-baik harta atau itamong dalam sedekah. Nyan jameun pensyair nyan karab lagée wartawan uroe nyoe. Pensyair jameun karab lagée wartawan uroe nyoe. Kon. Nyan jameun ipujoe seorang pemimpin rot syair, icela pun rot syair, syair cit. Ya, kritik rot syair. Pujian rot syair cit. Jadi meunyoe pensyair nyan mita bacut ngon jameun, geubaca syair di hadapan raja-raja nyan yang berbentuk pujian-pujian. Ya. Teuk seunang raja. Ha, geujok bacut. Na raja, nang ketua tu. Carông that nyan. Carông that bak geuhafai syair. Sigoe geudeungoe, langsong jeuet geuh. Jadi geupeugah lé raja nyan, "Ilôn barô lôn bi péng keu syair-syair nyang barô. Meunyoe syair nyang ka treb-treb, nyan hana lôn bi péng. Keudali syair nyan treb, ka jeuet geuhafai geuh nyan." Padahai kon, bai kheun lé pensyair, langsong jeuet geuhafai. Geupeugah treuk nyan syair ka treb, ilôn ka jeuet lôn nyan geuh. Jadi mupikeran ni para pensyair nyan. Kiban cara geuh bah nyoe ka treb buklam barô ituléh syair. Ban ikheun lé pensyair nyan, ka jeuet geuh raja nyan. Geupeugah nyan syair ka treb, hana bi péng. Nah, dubnan geuhemat uang negara. Dudoe peugah lé nyan, lé kepala pensyair. Hana neubi keu lôn, neubi keu ureuëng nyoe mantong, keu awak nyoe mantong. Nah, dudoe bi teubacut-bacut. Nah. Tajam that bak geuhafai syair. Jadi pengkritik, ya, buzzer, meunyoe uroe nyoe buzzer. Ya, syair nyan, pensyair nyan, syuara nyan, buzzer uroe nyoe. Ya. Tukang peugah gét, atau tukang peugah brok. Kiban? Hai peugah nyang hana-hana. Teugeujok nyang peue kheun ka geubi keu pensyair bacut nyan, hai peugah lé. Nah. Hai peugah nyang hana-hana, kan? Nyan tamong lam seudeukah geuh. Ya. Tamong lam seudeukah. Sabab ureuëng jameun nyan peue kheun buet geuh beutôi, kan? Ya, cuman bék peuruntoh wibawa lé para pensyair, geubi harta. Meunyoe buet brok jok harta mangat itôb-tôb nyan kon seudeukah. Wibawa ti kancom tu kan. Nyan kan untuk menegakkan kebatilan. Bi péng untuk menegakkan kebatilan. Meunyoe jih bunoe itamong dalam pemberian untuk menegakkan kebenaran. Hai buet ka beutôi peubuet, bék ipeusalah. Ya, mi hana tabi péng ipeusalah. Ipeukacau, bi teuk péng. Meunyoe ureuëng buet ka salah, geubi péng, bék peugah salah. Nyan sama dengan bi péng nyan untuk menegakkan kejahatan. Nyan hana pahala nyan. Nah, itamong lam sogok. Wa qila li Sufyan bni Uyainata, "Mas sakha'u?" Qala as-sakha'ul birru bil ikhwani wal judu bil mali. Dikatakan orang, ditanyakan orang bagi Sufyan bin Uyainah, "Mas sakha, bermula apa itu murah?" Qala, berkata ianya Sufyan, "As-sakha'ul birru bil ikhwan." Bermula murah itu berbuat baik dengan para saudara. Wal judu bil mali, dan murah dengan harta. Jadi birru bil ikhwan, ya, peue kheun? Ya, sambung silaturahmi dengan ikhwan, dengan para saudara, termasuk saudara fillah, bil ihsan, berbuat baik dengan memberikan, ya, atau melakukan silaturahmi dengan saudara. Lheueh nyan jud bil mal, memberikan harta. Qala wa warasa abi 50 alfa dirhamin. Faba'asa biha sururan ila ikhwani. Wa qala qad kuntu as'alullaha ta'ala li ikhwanil jannata fi salati. Afa abkhalu bazlal, apa? Afa abkhalu alaihim bil mali. Qala, berkata ianya Sufyan, wa warasa abi, dan mendapat pusaka oleh bapakku akan 50.000 dirham. Khamsina alfa dirhamin. Bapak lôn, yaitu Uyainah, na geuteurimong pusaka daripada ureuëng chik geuh nyan 50.000 dirham. Faba'asa biha, maka mengirim ianya bapak dengannya 50.000 dirham akan beberapa kantong kepada saudaranya bapak. Sururan, jamak. Akan beberapa kantong kepada segala saudaranya bapak. Jadi, na pusaka nyang 50.000 dirham, geubungkoh-bungkoh, geujak jok keu syedara. Wa qala, dan berkata ianya bapak, "Qad kuntu as'alullaha ta'ala li ikhwanil jannata fi salati." Sungguh adalah aku itu aku minta akan Allah Ta'ala bagi saudaraku akan syurga di dalam sembahyangku. Adakah maka aku kikir di atas mereka itu dengan harta? Ilôn lam seumayang lôn lakée bak Allah Ta'ala beuneubi syurga keu syedara-syedara lôn. Ya, ék mungken lôn lé peukriet droe deungon harta. Ya, syurga mantong lôn lakée bak Allah beuneubi keu awaknyan, keu syedara-syedara lôn. Pane mungken, ya, lé peukriet droe lôn deungon harta. Maka geucok harta pusaka bunoe nyan bagi-bagi. Dah na masalah ngon peurumoh, na masalah ngon aneuk, kan? Ya, aneuk geupi Sufyan nyan. Kan? Ya, aneuk geupi Sufyan nyan. Ya. Mak ka meunurot nyan dit. Wa qala al-Hasanu, "Bazlul majhudi fi bazlil maujud muntahal judi." Ini pun tulis. Bazlul maujud, ya? Hah? Fi bazlil maujudin. Ha. Bazlul majhudi fi bazlil maujudi muntahal judi. Bermula memberi kesungguhan pada memberi yang maujud, itu puncak kemurahan. Memberi majhud, maknanya kesanggupan, memberi kesungguhan atau kesanggupan pada memberi yang maujud, yaitu harta, nyan adalah puncak daripada kemurahan. Jadi, peue kheun mengerahkan kesanggupan geutanyoe untuk sanggup memberi harta yang telah ada kepada ureuëng nyang laén, nyan adalah puncak daripada kemurahan. Nyang hana peue kheun, hana meukareuna-kareuna. Sabab nyan meunyoe kon deungon peue kheun, meunyoe kon deungon keusungguhan nyan, han roh tabi harta jih pada ureuëng laén. Teupeue manfaat, lheueh nyan teupeue akibat. Geuteupeue manfaat, hana geuteupeue akibat, atau geuteupeue bandua, tapi hana geujeuet, ureuëng kana resep, hana geujeuet ubat. Oh, nyan nyoe. Nyoe keuheundak ideh hana leupah, ya. Cuman na peungaruh dari dalam. Takdir hana berubah. Wa qila li ba'dil hukama, "Man ahabbun nas ilaika?" Ditanyakan orang bagi sebagian hukama, bermula siapa itu orang yang paling cinta manusia kepada engkau? Bermula siapa itu yang paling cinta manusia kepada engkau? Soe ureuëng nyang paleng neucintai lé droe? Qala, berkata yang ba'd, "Man kasurat ayadihi indi." Orang manusia yang paling aku cintai adalah si man yang banyaklah nikmat-nikmat nyaman di siku atau pemberian. Ayadi pemberian bi. Ni'am, ma'ruf, ihsan jeuet. Qila fa illam yakun, maka jika tidak diperdapatkan akan dia nyaman, qala, niscaya berkata yang ba'd, "Man kasurat ayadiya indahu." Si man yang banyaklah pemberian-pemberianku di si nyaman. Soe ureuëng nyang paleng neucintai lé droe? Geujaweueb, ureuëng nyang paleng le pemberian jih di sisi lôn. Ureuëng nyang paleng le pemberian jih keu lôn. Meunyoe hana ureuëng nyang lagée nyan soe? Nyan ureuëng nyang paleng lôn cintai lé lôn adalah ureuëng nyang paleng le meuneurima pemberian lôn. Soe nyang paleng le teurimong pemberian geuh nyan, nyan keuh nyang ureuëng paleng cinta. Geutanyoe lagée phon. Geutanyoe lagée phon, "Man kasurat ayadihi indi." Soe nyang le bi keu geutanyoe, nyan keuh nyang paleng gaséh. Wa qala Abdul Aziz bin Marwan, "Izar rajulu amkanani min nafsihi hatta adha'a ma'rufi indahu, fayaduhu indi mislu yadi indahu." Berkatalah Abdul Aziz bin Marwan, apabila bermula seorang laki-laki yang memungkinkan ianya laki-laki akan daku daripada dirinya laki-laki, sehingga aku letakkan akan kebaikanku di sisinya laki-laki, maka bermula tangannya laki-laki di sisiku itu umpama tanganku di sisinya laki-laki. Neupeugah lé Abdul Aziz bin Marwan, apabila na ureuëng nyang memungkinkan lôn, lôn peuduek segala kebaikan lôn di sisi geuhnyan, nyan jaroe geuhnyan saban lagée jaroe lôn, jaroe lôn saban lagée jaroe geuhnyan. Hana beda. Hana beda antara jaroe ureuëng nyan deungon jaroe lôn. Geutamkin, peue kheun, geupeumungkin untuk melakukan perbuatan ma'ruf. Kiban? Nyang teuh? Sabab meunyoe ureuëng jameun kan nyang zuhud nyan, kadang-kadang até tapeubuet ma'ruf lé geutanyoe, geupeubuet keu gob, na payah geuh nyan. Watée taneuk jok seudeukah lé geutanyoe, bah bék keu lôn, ilôn gaséh. Neumé keu ureuëng laén. Neujok keu ureuëng laén. Ya. Jadi, meunyoe ureuëng nyang lagée nyan kan geutanyoe hana mungken taneuk meuseudeukah keu geuh nyan. Nyoe ureuëng jameun ka ramé nyang meunan. Nyoe uroe nyoe hana lé kan? Insya Allah. Nyoe jameun ureuëng até ka gobnyan geurasa keudroe geuh ka seb untuk uroe nyan, nyan teutajok lé geutanyoe geujok keu gob. Nah, jadi meunyoe lagée nyan ureuëng kan hana mungken, peue kheun, aku letakkan ma'rufku di sisinya. Nah. Jaroe lôn hana beda ngon jaroe gobnyan, jaroe gobnyan hana beda ngon jaroe lôn. Meunyoe nyan na pernah geuteurimong, eh? Beda, na nyang saboh macam hana geuteurimong, geuyue jok keu ureuëng laén. Nah, na nyang saboh, peue kheun, saboh macam geuteurimong keu nyan. Lheueh nyan geujok keu ureuëng laén. Mungkin nyang teurimong geujok keu ureuëng laén nyan karena hai peumangat até ureuëng nyang meuseudeukah. Fayaduhu indi mislu yadi indahu. Maka bermula tangannya laki-laki di sisiku, itu umpama tanganku di sisinya laki-laki. Jaroe lôn ngon jaroe gobnyan saban. Ya. Nyan peue maksud. Nyoe taboh makna jaroe keukuasaan, ya. Keukuasaan lôn ngon keukuasaan gobnyan saban. Nyoe jaroe, makna jaroe, peue treuk peubuet lé jaroe lôn, jeuet peubuet lé jaroe gobnyan. Atau peue treuk nyang na dalam jaroe lôn, saban lagée atra nyang na dalam jaroe gobnyan. Cuba. Nyan teuh. Apabila amkanani ar-rajulu min nafsi. Ya. Idzar rajulu, apabila bermula seorang laki-laki, amkana itu ipeumungkin ianya laki-laki akan lôn daripada dirinya laki-laki. Sehingga ulôn peuduek akan kebaikan lôn di sisinya laki-laki. Maka bermula jaroe lôn itu jaroenya laki-laki. Nyan meunoe. Apabila na ureuëng nyang geupeumungken lôn untuk melakukan kebaikan lôn di sisi nyan, nyan jaroe geuhnyan di sisi lôn saban lagée jaroe lôn di sisi geuhnyan. Nah, geupeumungken untuk lôn peuduek kebaikan lôn. Yoh gohlom, peue kheun? Peue kheun qabalahu minni. Ya. Artinya, ai qabalahu minni, artinya menerima ia akan yang makruf daripadaku. Nyan makna geupeumungken. Ya. Fayaduhu indi mislu yadi indahu, ai sawaun. Jaroe lôn ngon jaroe geuhnyan adalah saban. Nah. Ureuëng geuteurimong kebaikan. Nah, sibarangkasoe ureuëng nyang jiteurimong kebaikan daripada lôn, nyan jaroe lôn ngon jaroe geuhnyan adalah saban. Lewat, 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 lewat je keunoe. Ya. Ya, lewat. Bak jameun nyang geubunoe, na ureuëng ka hana geukabul. Geutulak. Karena gobnyan merasa cukup. Kiban nyan nampak. Kiban. Jadi bahasa tu nyan jih, fayadi wa yaduhu sawaun. Ya? Fayadi wa yaduhu sawaun. Maka bermula tangan lôn dan tangannya itu adalah sama. Meunyoe menyangkut dengan kemurahan inoe, putra nyang jeuet geupeubuet lé gobnyan menyangkut dengan harta gobnyan, jeuet geupeubuet lé ureuëng jih. Ya, pakon jeuet buet na? Karena gobnyan, karena lé ureuëng jih bunoe ka geubuka peuluang bagi ureuëng nyoe untuk melakukan makruf. Jaroe lôn ngon jaroe gobnyan adalah saban. Putra nyang jeuet dilakukan oleh jaroe lôn, ya, menyangkut dengan harta lôn, jeuet dilakukan lé jaroe ureuëng nyan. Untuk bermurah hati dan berikhlas. Ka. Wa qalal Mahdi li Syubaib bin Syaibata, "Kaifa ra'aitan nasa fi dari?" Faqala, "Ya Amiral Mukminin, innar rajula minhum la yadkhulu rajian wa yakhruju radiyan." Dan berkatalah Al-Mahdi bagi Syubaib bin Syaibah, "Putra neukheun, bagaimana engkau lihat akan manusia di dalam rumahku?" Nah, kiban peundapat droen kalon ureuëng dalam rumoh lôn? Geujaweueb oleh Syubaib. Nah, faqala, maka berkata ia Syubaib, "Ya Amiral Mukminin, wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya laki-laki daripada mereka itu, itu sungguh masuk ia, hal keadaannya laki-laki itu yang mengharap, dan keluar ia, hal keadaannya laki-laki itu yang ridha." Lôn kalon ureuëng-ureuëng nyang na lam rumoh droen, wahai Amirul Mukminin, watée itamong punya harapan, watée iteubiet dari rumoh ridha jih. Itamong dengan harapan, watée iteubiet dengan keridaan. Artinya, putra yang diharap watée itamong lam rumoh Al-Mahdi nyan, trok. Ya, maka ridha. Wa tamasala mutamasilun inda Abdillah ibni Ja'far, faqala, "Innas sani'ata la takunu sani'atan hatta yusaba biha tariqul masna. Fa izas tana'ta sani'atan fa'mad biha lillahi au li dzawil qarabati au da'." Wa tamasala mutamasilun, dan geutuntut pepatah oleh orang yang tuntut pepatah di sisi Abdullah bin Ja'far. Geupeugét masal. Masal nyang peukheun pepatah. Maka geukheun lé mutamasil, "Inna sani'ata, sesungguhnya kebaikan, itu tidak ada ianya kebaikan, itu kebaikan, hatta yusaba, sehingga dibetulkan dengannya kebaikan akan jalan tempat berbuat kebaikan. Fa idza stana'ta, maka apabila engkau berbuat baik akan satu kebaikan, maka sengaja olehmu dengannya kebaikan karena Allah atau karena mempunyai kerabat. Au da', atau tinggalkan olehmu." Jadi na ureuëng nyang ahli pepatah meunoe geupeugah, kebaikan nyan han jeuet keu kebaikan meunyoe jalan berbuat kebaikan jih hana beutôi. Ya. Termasuk hana beutôi jalan. Maka apabila geutanyoe taneuk lakukan satu-satu kebaikan, maka kebaikan nyang geutanyoe lakukan nyan beu karena Allah. Beusengaja karena Allah atau karena hubungan kerabat. Au da', atau tinggalkan olehmu. Jadi dua macam jalan jih, bah. Karena Allah atau karena kerabat. Meunyoe kon karena dua nyan, da', tinggalkan. Nyan pepatah. Hah? Karena hubungan kerabat. Zawil qurba. Karena peue kheun ureuëng nyang teurimong kebaikan geutanyoe na hubungan kerabat. Keluarga. Ya kan? Nyang kedua macam nyan. Lillah au li zawil kerabat. Ya, peubuet kebaikan dua macam juga. Karena Allah atau karena kerabat. Karena Allah dan karena kerabat, atau karena kerabat tok, atau karena Allah Taala tok. Ya. Meunyoe kon gara-gara salah satu nyan, da', tinggalkan olehmu. Faqala Abdullah ibnu Ja'far, "Inna hadzainil baitaini La yubkhilanin nasa. Walakin amtiril ma'rufa matran. Fa idza asabal kirama kanu lahu ahlan. Wa in asabal li'ama kunta lahu ahlan. Maka berkatalah Abdullah bin Ja'far, sesungguhnya dua bait ini, sesungguhnya ini dua boh bait, itu sungguh membuat kikir oleh keduanya akan manusia. Nyan pepatah lagée tanyoe, ya, yaitu bak bait akhé, ya. Ya, nyan pepatah untuk peukriet ureuëng. Peubuet kebaikan dua macam tok, karena Allah atau karena kerabat. Ya, meunyoe kon karena nyan, ya, ka keuh bék peubuet kebaikan. Nyan dua boh bait nyan ipeukriet ureuëng. Nyang beutôi kiban? Ya, walakin, dan akan tetapi, amtiril ma'rufa, hujani olehmu akan perbuatan ma'ruf. Mataran, akan sebagai hujan, hujanan, fa in asabal kirama, maka jika menimpa, ianya ma'ruf akan orang yang mulia, niscaya adalah kamu baginya ma'ruf itu ahli. Niscaya adalah mereka itu, ya, orang yang mulia, baginya ma'ruf itu yang ahli. Wa in asabal li'ama, dan jika menimpa ianya ma'ruf akan orang-orang yang jahat, akan orang-orang yang nyilikot kikir mana? Nah, akan orang-orang yang kikir, kunta lahu ahlan, niscaya adalah kamu bagi yang ma'ruf itu ahli. Nah, nyan geupeugah lah di likot. Berbuat ma'ruf kepada siapa saja, baik kepada ahli kebaikan maupun bukan. Ya. Nyang keu nyang bait nyan bait peukriet ureuëng. Ya, nyang beutôi lagée nyoe. Nyang beutôi peubuet ma'ruf nyan peue kheun? Hujani. Ha, hujani ma'ruf akan sebagai hujanan. Ya, jadi, ya, hana piléh pareut. Berbuat ma'ruf nyan kepada siapa saja. Peue keuh kepada ahli kebaikan atau ke, meunyoe memang kebaikan geutanyoe jatuh kepada ahli kebaikan, maka ureuëng nyan adalah ahli bagi kebaikan geutanyoe. Meunyoe kebaikan nyang geutanyoe peubuet nyan jatuh kepada orang jahat, geutanyoe lah nyang ahli kebaikan. Ya, meunan. Nyan lagée peue kheun? Lagée makna hadis likot. Nyan likot kan lam hadis, "Isna'il ma'rufa ma'a man huwa ahluh, wa man laisa bi ahlih. Fa in asabal ahla fa huwa lahu ahlun. Ya, wa illam yusib al ahla fa anta lahu ahlun." Nyoe na keu ureuëng awam nyoe. Nah. I'mal al-ma'rufa warmihi fil bahri. Lakukan olehmu akan yang ma'ruf dan campakkan olehmu akan ma'ruf dalam laut. Illam ya'rifhus samaku, ya'rifhu rabbus samak. Jika tidak dikenal akannya kebaikan oleh ikan, niscaya mengenal akannya kebaikan oleh pemilik ikan. Nyan haba ureuëng am nyan berkaitan dengan makna hadis nyoe. Ya. Teuban tapeugét kebaikan geutanyoe keu ureuëng nyang kon ahli kebaikan. Hana ituri, hana ituri kebaikan jih nyan. Kebaikan nyang geutanyoe peubuet keu jih, hana iteupeue jih nyang kebaikan. Ha, neuteupeue lé ureuëng po jih. Pahala jih leubeh. Nyan peubuet keubaikan makruf keudeh lam laôt, lam laôt taroe. Hah? Hana jiteupeue lé eungkôt nyang keubaikan. Geuteupeue lé ureuëng po eungkôt. Geuteupeue lé Allah. Tapeubuet keubaikan keupada ureuëng jahat. Hana jiteupeue jih nyang keubaikan. Neuteupeue lé Allah. Ka kon jih ahli keubaikan, pasti geutanyoe ahli. Menyuruh kepada orang-orang baik, berarti ureuëng nyan ahli untuk menerima kebaikan geutanyoe, geutanyoe tika dikatakan ahli berbuat baik. Nyan bah. Ya. Hana geutialek kepada balasan, ya. Hana tialek kepada pujian, maksudnya, kalau lebih kuat lom pahala. Akhirnya, wallahu a'lam bishawab. Jadi, pajan ka gadoh nyan wahyu nyan?